Hello, jotono no phung kaham tei ani joto subscriber rokno taisa haino hai phung kaham. Hwnkhe tini hwnkhe kwtal video tubui norokni bwskango sokphaijak sabkha. Mo hwnkhe chini parani chikonsa bazar. O jagao ang sokphaijak, hwnkhe nai naidi o phung aisiri siri watwi phaijakni bagwi twi rok wngwi tongkha. Oro hwnkhe chini parani sob somoi no auto rok, gari rok stand ta, aro stand khai tonwi rwo. Hwnkhe yang hwnkhe to Khowai thangmani road mo hwnkhe, hwnkhe mo hwnkhe chini chikonsa bazar parani, hwnkhe yango hwnkhe chini parani ko Sutu bai Mutu, omo khe Mutu, omo khe Sutu, borok kwnwi bibi bahanok oro rokogwi tongo, borok nuklaiya hwnkhe bo phungo yang hwnkhe borokni dol logi song bai apta. Hwnkhe tabuk hwnkhe actually ang sokphaikha bazaro, hwnkhe tabuk hwnkhe kisa oro manwi nahar tongo eko. Hwnkhe mo manwi naharmani pore hwnkha hwnkhe tabuk thang sokphaikha omo dupkati naharna bagwi mom dupkati pai tongo. Hwnkhe guys nai tongdi, hwnkhe oro hwnkhe berma akran eko chini Tiprasa rokni favorite hwnkhe berma akran. Berma akran kwrwi hwnkhe mui si thokya. Haini bagwino berma akran ma paijakha. Ang simi asa khaio joto Tiprasa rokno mo chana hinwi. Guys, nai naidi yango hwnkhe kotor seklaiwi walai suklai khe chalaijago jotono bohok thaisani bagwi borok wngdi, posu pakhi wngdi, jotono je jib gwnang manwi rok jotono kotor seklaio. Hwnkhe yango bo nai naidi borok bo kotor seklaio, kotor seklaiwi je painai bo se ma chanai haiya ba guys na, hwnkhe nwng nai naidi jib gwnang manwi jotono jani jani kotor seklaio, je jitinai bo se chao. Hwnkhe tabuk naidi borok kwnwi sabo pai. Mo hwnkha hwnkhe tok rok nai naidi kebo kom ya kebo besi ya rwlaino tongkho eko sabo chenno sabo jitino tabuk bo sai manya kho. Nai tongdi guys, hwnkhe ayang parni khe kintu kuphur hwnkhe chikonsa se kwchak hwnkhe belai se kotor. Hai phano se bobo kom tongya ta, hai ba guys. Hwnkhe nai naidi rwlaino tongkho. Kotor o hayungo kotor no jotoni slai duniyani paithak hinmani hai kwlaio. Eko seklaio nahade rikha, hai ba guys. Yango hwnkhe Y7 o thas khe mui boksajak toktwi bai, toktwi bai mo hwnkha hwnkhe tamo manwi bo wngkhana ang saliya, norok saimankhe comment khai sadi guys. Tamno bwtwi khaikhana hwnkhe naidi berma kwrwi hwnkhe chini bororok mui thokjakya, ang bo same aboni bagwino berma rwui mui chao, berma kwrwi khe ang kuno mui chaya guys. Yango chwla naithok. Nwng ani channel o tamo sana muchung sakari kisa. Nini channel o je nuk tongnai tei samsa abo jotono sai mano. Subscribe rok, share rok. Khaidi ta dara ni channel no. Aswk ta. Ta berai lai ano. Chwng ta berai lai sinai na chini para khe bolong khe bolong. Chini para ni lama nahadi busu bolong. Belai no jaga naithothok naha naidi Y7 no chwngsajak kwkhwrang wngwi tongo. Sarik jora o eko. Sarik jorani kwnwi kwnwi khe berai laijak. Yango mo jaga ni mung tamo thangkha mo. Sakari kisa. Jaga ni mung tamo nai mano. Hatimara jorom do kintu. Hatimara. Champawar Hatimara. Yes. Yes, kai ko yango road yang khama hwnkhe thangmani. Hwnkhe guys, chwng tabuk hwnkhe guriya khwnwi phailaikha. Aswk khe aram nangkha, hwnkhe tinini vlog video orono painai, malainai next vlog o.